Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Niye mekana geçti aklın zihni? Nerenlakla ve odastro. Namazın ya açmaysa. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi. Basri amca aynı zamanda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kart çeken hakemiydi.